Salut à tous et bienvenue à cette présentation du flexible HPA Low Profile Line Custom de chez JV Tactical Airsoft. Ce flexible vous est livré dans une boîte en plastique transparente de belle facture. On pourra lire sur l'extérieur une description du contenu ainsi que les différentes valves et adaptateurs disponibles. À l'intérieur, vous trouverez le flexible HPA Low Profile Line Custom. Et l'emballage intérieur fait office de fiche d'information sur sa partie interne où sont décrits les messages d'avertissement sur l'utilisation du flexible et les caractéristiques techniques de ce dernier. Du côté bouteille, ce flexible dispose d'un adaptateur 4 mm vers G1 8 mâles. Et en sortie, d'un adaptateur 4 mm vers M5 mâles et d'un mini Quick Detach pour un débranchement plus simple et rapide. Muni d'une structure torsadée, ce flexible est très compact au repos et peut atteindre une longueur de 1,50 m une fois étiré. En option, JV Tactical Airsoft propose différents accessoires comme cet adaptateur pour système Quick Detach pouvant être monté sur votre bouteille, mais aussi des valves qui sont spécifiques pour utiliser ce flexible. Ici, c'est une valve pour grip de réplique de type M4. Et sinon, il existe plusieurs valves sans perçage en version noire ou anodisée pour GBB de type Marui, WE, KWC et pour fusil à pompe sécuteur. Pour installer ce flexible, on commencera par la partie connectée à la bouteille. Il est conseillé par JV Tactical Airsoft de rajouter du ruban Téflon sur le filetage, ce qui est vrai aussi pour les valves. Vu que ma bouteille de test dispose d'un système QD, j'installe l'adaptateur compatible et je branche simplement. Du côté réplique, que ce soit une M4, un GBB ou un fusil à pompe sécuteur, c'est aussi très simple à brancher et débrancher grâce au système QD de série. A titre de comparaison, à droite vous pouvez voir un flexible HPA classique et à gauche le flexible HPA Low Profile Line Custom. La différence d'encombrement est évidente à l'image, la section du tube est beaucoup plus petite et la différence de longueur de flexible disponible est notable. Même au niveau des branchements, la taille est beaucoup moins imposante. Lors de l'utilisation du réplique GBB, on ne souffre d'aucune gêne et ce dernier se fait vite oublier. On profite d'une allonge tout à fait satisfaisante, même en configuration extrême. Au repos, le flexible offre un encombrement minimum avec peu de chances de s'accrocher. Le débranchement, rebranchement du flexible est aussi très simple, ce qui permet un rechargement ou une transition du type de réplique facilité. Pour conclure, ce flexible HPA Low Profile Line Custom propose de très bons atouts. Il propose une excellente finition et respire la solidité. Sa configuration compacte est très appréciable et ne gêne aucunement la manipulation de vos répliques. Seul bémol, si vous disposez déjà de répliques HPA, il faudra changer vos valves, mais leur installation est simple et leur qualité de fabrication également excellente. Si vous cherchez une configuration compacte et agréable dans l'utilisation de votre système HPA, vous serez entièrement satisfait par ce flexible HPA Low Profile Line Custom.
Un grand merci à Vic de JV Tactical Airsoft pour la mise à disposition du matériel de test, et à Quizac Workshop et Paintball Fury à Caen pour leur support technique. Si vous avez apprécié cette vidéo, n'hésitez pas à la liker et encore plus important à la partager à vos amis. N'hésitez pas non plus à commenter cette dernière si vous aussi vous avez acquis ce flexible ou si vous avez des questions sur ce dernier. Assurez-vous de vous abonner à la chaîne et à mes différents médias sociaux pour ne rater aucune future publication, suivre mon actualité et montrer votre soutien. Et je vous dis à très bientôt dans une prochaine vidéo.